Munda umenewu ukhale wake, munda umenewu mfumu Ahabu autenga ugule kwa Naboti, ndipo kuti mundamu azilimamo masamba. Amene tayambira limodzi dzana mukudziwa mmene tayambira. Kudachitika kuti Naboti adawukaniza munda umene mfumu Ahabu amaufuna. Adawukaniza namuwuza kuti nkosatheka kukupatsani mundawu, nkosatheka kukugulitsani mundawu, chifukwa ncholowa cha makolo anu. Ndipo pokhala kuti ncholowa cha makolo singakhoza kukugulitsani yayi. Cholowa cha makolochi nchakumtundu, cholowa cha makolochi nchabanja, cholowa cha makolochi nchafuko lathu. Ine kuchoka pano mundawu ana wanga adzagwiritsa ntchito. Ine kuchoka pano ana anga ndi ana wawo zidzukulu zawo zidzagwiritsa ntchito. Yayi kugulitsa mundawu, yayi kukupatsani mundawu. So chimenechi chidapangitsa mfumu Ahabu dzagwira. Tsono tili mkatikati mwa nkhani, mkatikati mwa ndime za phunziro lathu. Okondedwa, ndikukamba zakuopsa kwa mkwiyo, zakuopsa kwa msunamo. Chimachitika nchiyani munthu akakwiya? Ndanena kuti mu mkwiyo mulibe zabwino ayi. Mkwiyo suchita chilungamo ayi. Anthu chifukwa cha mikwiyo adapirikitsana m'makomomo. Achoke pano, achoke pano, msadzamuonenso, achoke, sindikumfuna, achoke, chifukwa cha mikwiyo. Anthu okondedwa, ma decision amene amapangidwa out of anger, out of mkwiyo, sakhala ma decision abwino. Ndikulankhula pano anthu ambiri adachita regret, akuchita regret, ndi ogwidwa ndi manyazi ndi zimene adayankhula chifukwa cha mkwiyo. Lero akulephera kupita kumudzi kwawo chifukwa cha manyazi, akulephera kukumana ndi apongozi awo chifukwa cha manyazi. Adalankhula mawu achipongwe, mawu achipongwe amwano kwa apongozi awo enieni chifukwa ankalankhula mawuwo ndi mkwiyo. Akuluakulu, mkwiyo si zinthu ayi. Akuluakulu, ndibwereze, mkwiyo si zinthu ayi. Ndipo mu mkwiyo mulibe china chilichonse cha nzeru chimene chikhoza kuchitika. Chitsanzo ndi ichichi: chifukwa cha mkwiyo mfumu ya thunthu idanyanyala kudya, mfumu ya thunthu idalowa kuchipinda. Wolamulira Samariya yense, wolamulira Israeli yense, mfumu ya thunthu idalowa kuchipinda ukagona pabedi gada, kuyang'ana kukhoma, chinkhope ndwi, mpaka na mayi mukanira nchikudya. Kudya kwavuta bwanji baba? Chakusautsani nchiyani? Mkwiyo. Mkwiyo si zinthu ayi. Ndipo mkwiyo umazerezekesa munthu, kuzerezeka. Anthu azerezeka ndi mikwiyo kunja kuno, chinkhope kuti ndwi, osayankhula, pakamwa pakungoluma. Anthu azikamba nkhani, chinkhope chili ndwi. Mkwiyo si zinthu, mkwiyo ndi ukapolo, mkwiyo ndi ukapolo, mkwiyo si zinthu. So tikukamba nkhani ya kuopsa kwa mkwiyo. Dzulo ndimakamba kuti mkwiyo wa munthu mmodzi umathanso kukhala ndi kuthekera kokhudza anthu wena amene atizungulira ife. Ndipo nanena dzulo kuti anthu ambiri agwa m'mavuto, anthu ambiri agwa mzowawa, anthu ambiri agwa m'masautso chifukwa chodumphira mikwiyo ya anthu wena. Kumadekha, kumadekha, kumamvetsetsa, kumamvetsetsa, kumaugwira mtima, kumaugwira mtima, osamathamanga kuvandukayo, osamachita mphulupulu ayi, Osathamangathamanga kuchita nawo zinthu zimene mulibe nazo umboni, mulibe nazo information yokwanira. Mudzafera za inu, mudzapwetekekera za inu. Ndanena lwinetso kuti ndikulankhula pano anthu ena ali ku ndende chifukwa cha phuma. So mkwiyo ndi woopsa basi. Mkwiyo umapweteka, mkwiyo umazunzitsa, mkwiyo umabweretsa udani, mkwiyo umasiya udani, mkwiyo umalekanitsa mwamuna ndi mkazi, mkwiyo umalekanitsa abale, mkwiyo umalekanitsa abwenzi. Ndikulankhula pano anthu ena adaleka kulankhulana chifukwa cha mikwiyo. Sayankhulana, adakwiyitsana, adakwirana, sapitana pa khomo, samwerana madzi, ndi Ayuda na Asamariya sayendera. Okondedwa, pamene tikupita phunziro lathu lero, tiwerenge mawu a Mulungu 1 Mafumu chapter 21 pa ndime yake ya 8 kulekeza ndime ya 11. Pa ndime ya 8 akuti, mmwemo analemba kalata mdzina la Ahabu, nakhomerapo chizindikiro chake. Kukhomeraku chizindikiro chake ndiye kuti Jezebeli adalemba kalata ngati walemba ndi mfumu Ahabu. Adapita muofesi mwake mwa mfumu, adakatenga date stamp, chidindo ndi seal, adadinda kuti zionetse authenticity, zionetse ulemerero, zionetse mphamvu kuti kalata yedi walemba ndi mfumu yathu Ahabu. Manena atudzuka kuti nkhani yulowa chisawawa, nkhani yulowa chimpwirikiti, nkhani sitha bwino, nkhani mkwiyo si zinthu ayi. Okondedwa, mkwiyo si zinthu pang'ono pomwe. Mkwiyo umabweretsa udani, mkwiyo wazelezeketsa wanthu, mkwiyo waphetsa wanthu, mkwiyo wavulalitsa wanthu, mkwiyo wathetsa mabanja, mkwiyo wathetsa anthu zintchito, mkwiyo mabizinesi adatha chifukwa cha mkwiyo. Tsono pa ndime yake ya 8 wakuti, mmwemo analemba kalata mdzina la Ahabu, nakhomerapo chizindikiro chake, natumiza kalatawo kwa akulu ndi omveka ndi am'midzi mwake, nakhala naye Naboti. Ndipo analemba mkalata nati, lalikirani kuti asale kudya, muyike Naboti poonekera ndi anthu. Ndipo ayika anthu awiri, anthu oyipa, pamaso pake kuti amchitire umboni ndi kuti watemberera Mulungu ndi mfumu. Nimumtulutse ndi kumponya miyala ndi kumupha. Ndipo anthu aja amudzi mwake ndiwo akulu ndi omveka adakhala m'mudzi mwake adachita monga Yezebeli anawatumira, monga munalembedwa mkalata amene iye anawatumizira. Okondedwa, nkhanicha ero chipwirikiti, nkhani yakufuna munda kwa Naboti, nkhani yakufuna munda Ahabu kwa Naboti yalowa chimpwirikiti, yalowa chisawawa. Yezebeli, nanena dzulo kuti adauza mfumu, musavutike, musasauke. kuti anthu ayambe kulankhula mabodza ndi kuyamba kukamba zimene sizoona pofuna kukondweretsa iye amene wayambitsa nkhani yonseyi ya mkwiyo. Zonse zochitikazi nchifukwa chakuti Yezebeli afuna akondweretse mwamuna wake Ahabu amene Naboti wamkaniza munda, ndiye wayamba tsopano zachiwembu, wayamba tsopano zauchifwamba. Nkhani ija yalowa chimpwirikiti, nkhani ya munda ija yalowa chisawawa. Okondedwa, midzimutu anthu afa chifukwa cha nkhani za minda. Midzimu anthu alowa m'madzi chifukwa cha nkhani za minda. Ndikulankhula pano anthu adayika maliro m'midzi mwawo, mdera lawo, chifukwa cha nkhani ya minda, chifukwa cha nkhani ya munda, chifukwa cha nkhani ya madimba. Sis sis sis, anthu atemana mdzimwaja mmakhwalalamo, anthu apirikitsana chifukwa cha nkhani za minda. Mudabwera pano ndino mudakwatiwa ndi mchimwene wathu, ndamkolo wathu, ndamalume wathu, pano sipo kwanu, pano dzimkani kwanu. Nkhani izizi zimabwera kwambiri chifukwa cha nkhani ya minda. Minda muli mayi si atate wanu ayi, minda muli mayi si abambo wanu ayi, minda muli mayi si amayi wanu ayi. Amayi wanu ali mkwanu, pitani kwanu, muzikalima minda ya kwanu, muzikalima madimbo ya kwanu. Koma chiphokoso wo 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 wo, anthu alowa mpaka na ufiti chifukwa cha nkhani ya minda. Anthu alodzana chifukwa cha nkhani ya minda. Anthu aphana chifukwa cha nkhani ya minda, kulimbirana minda. Wina adakachita mankhwala, zizimba, matsenga, mzake kungona litsipa litsipa pamfuno pasipha wagwa, kufika chipatala wabweretsa maliro, kufufuza amkoza mupha chifukwa cha nkhani ya minda. Okondedwa, namba 2, kuopsa kwa mkwiyo. Kuopsa kwa mkwiyo ndikuti mkwiyo umapangitsa kuti anthu ayambe kuchita mabodza, anthu ayambe kulankhula zinthu zimene sizoona, kumpekera mzawo bodza, kumpekera mzawo nkhani imene siyoona, ndi cholinga chona kuti mzawo agwe pa vuto, mzawo akumane ndi zowawa, mzawo afike mpaka na pochotsa moyo. Sis sis sis, mkwiyo. Ndime ya 8 ndi 9, chifukwa ife pano sitingolankhula, timalankhula ndi basis, timalankhula ndi mafacts, timalankhula ndi mabackup. Mumvetsere kuti kodi abusa mutibodza munenalo lachokera kuti? Lachoka kwani bodza limene munena kuti mkwiyo umapangitsa kuti anthu ena ayambe kulankhula bodza, ayambe kukamba bodza, aziyambe kunena zinthu zimene alibe nazo umboni, ndipo bodza limafala koopsa posa chilungamo. Mumvetsere pandime ya 8 ndi 9 ndi 10, mmwemo analemba kalata m'dzina la Ahabu, nakhomerapo chizindikiro chake, natumiza akalatawo kwa akulu ndi omveka adali m'mudzi mwake, nakhala naye Naboti. Ndimenayi. Ndipo adalemba mkalata nati, mvetserani, adalemba mkalata nati, lalikirani kuti asale kudya, nimuyike Naboti poonekera ndi anthu. 10, ndipo muyike anthu awiri, anthu oyipa, pamaso pake kuti amchitire umboni, ndi kuti watemberera Mulungu ndi mfumu, nimumtulutse ndi kumponya miyala ndi kumupha. Sindifuna mawu amene, mawu yawa ngabodza, mawu awa ndi abodza. Ndipo Yezebeli, chimzimu cha Satana chidamulowa. Akuluakulu, mzimu wa Satana ukamulowa munthu, amachita zonyasa zina zilizonse, amachita zoyipa zina zilizonse, amachita zonunkha zina zilizonse, ndipo mzimu wa Satana umazerezeketsa wanthu. Jezebelo wazerezeka, Jezebelo wapepetulidwa ndi mzimu wa Satana. Adayilemba kalata leka ku ngatakulemba ndi mfumu Ahabu. Adapita ku ofesi kwake, adakatenga date stamp ya mfumu, seal ya mfumu pakalata, chidindo keche ngati walemba ndi mfumu, kuti kokafikako ikakhale ndi ulamuliro. Kalata yochokera kwa mfumu tiyilemekeze, kalata yochokera kwa mfumu tiyimvere, kalata yochokera kwa mfumu tisayinyazitse, kalata yochokera kwa mfumu tichite monga mmene mfumu yanenera. Kumvetsera mkalatamo pandimeteni akuti, Ndipo anati mumuyike poonekera ndi anthu awiri oyipa, ndipo amchitire umboni ndi kuti watemberera Mulungu ndi mfumu. Ine kuyambira pa chapter 1, kuyambira pa vesi 1 ya chapter 21, sindidapeze pamene Naboti, sindidapeze pamene Naboti watemberera Mulungu komanso wachitira mwano mfumu. Chilungamo ndi mwano nzinthu ziwiri zosiyana. Chilungamo ndi mwano ndi zinthu ziwiri zosiyana. Tiphunzire kusiyanitsa chilungamo ndi mwano. Akuti mumchitire umboni, amchitire umboni ndiye kuti watemberera Mulungu komanso watemberera mfumu ndi kumchitira mwano. Akuluakulu, anthu akavala usatana akhoza kuchita choyipa china chilichonse mopanda mantha, mosadzidzimuka, mosanjenjemera, mopanda mantha, mosadzidzimuka, mosanjenjemera. Akuti muyike anthu awiri oyipa, musankhe anthu awiri oyipa. Baibulo luchita utero, musankhe anthu awiri oyipa, anthu amene amadzithemba mdziko, anthu amene amadzithemba m'mudzi, anthu amene amadzithemba m'maofesi, anthu amene amadzithemba m'matchalichimu, anthu amene amadzithemba m'masikamo, m'mabizinesimu, kuti na msika uno tikamakamba za anthu oyipa ndi wakuti ndi wakuti, pamudzi pano tikamakamba za anthu oyipa ndi wakuti, dziwa zolimba mtima. Akuti musankhe amuna awiri akhale patsogolo, kuti amuna amenewo ndi amene akatha kumchita umboni Naboti akamupha. Mpingo wa Ambuye, ndikunena kuti kuopsa kwa mkwiyo namba 2, mkwiyo umapangitsa anthu kuti ayambe bodza. Izi akuchita Yezebelizi mmabodza, kulemba kalata yabodza, kuitumiza kalata yabodza, anthu umawerenga umaona ngati nzenzeni, zili zabodza, mpaka nakuchita akitaponi pakalata imene ndi yabodza. Zonsezi zikuchitika chifukwa cha mkwiyo, wa mkwiyo wa mfumu Ahabu. Tsono Jezebeli, pofuna kukondweretsa mfumu, pofuna kukondweretsa wamuna, mpakana akalowa mbodza. Nkhani yomvetsa chisoni, mkwiyo. Okondedwa, ndikulankhula pano, anthu ambiri pofuna kupezetsa mzawo mavuto, pofuna kumchotsetsa mzawo kuntchito, pofuna kumpezetsa mavuto mzawo ku bizinesi. Pofuna kumpezetsa mzawo mavuto ku banja, adansemera bodza. Ena azilamu ake adansemera bodza, adanenera mabodza. Achimwene, achimwene, muzisamala ndi mkazi amene ujayo, mkazi amene ujayo adzakuphana. Achimwene, ife tili ndi umboni, ife timakukondani, ife inu ndinu chimwene weniweni, tidabadwa banja limodzi inu ndife. Amene ujayo mudapezana naye mutakulakula, samala naye, ni mulamu wathuja, si mulamu wabwino, adzakuphani. Zikomo ngati muli ndi umboni wotero, zikomo ngati muli ndi umboni wogwirika kuti zimene zizi, zikomo. Koma ambiri ayipitsirana mbiri ya nzake, kumuyipitsira mbiri nzake. Naboti wavala mbiri yoyipa, Naboti watemberera Mulungu, Naboti watemberera mfumu. Ameneyo ngofunika kumupha, kumponya miyala, osafunika akhalenso ndi moyo. Mwana wa mwano, mwana wa chipongwe, waderera mfumu, Naboti aphedwe. Akotero chikuti mkwiyo umayambitsa bodza, mkwiyo wapangitsa anthu kumalankhula zinthu zimene alibe nazo umboni, alemba zinthu zimene alibe nazo umboni, ayankhula zinthu zimene sizo, kumayankhula ndi mphamvu, kumayankhula ndi mphamvu, with confidence, ngati mmene achitira Jezebelo kulemba kalata ya umboni wonama yosinjirira Naboti, popeza Naboti waganiza mwamunake munda, ansemera chiwembu, amchita chipongwe mpaka nakamuphe kuti munda wakewo utengedwebe ndi Ahabu mfumu mwamuna Jezebelo. Okondedwa, okondedwa, mkwiyo sizithwa, mkwiyo sizithwa. Ye woyipa, bwana amene uja woyipa. Munthu wina adangosemphana zifukwa pang'ono, ntchito timatere, kubwera ku ntchito mofulumira, bweruka nthawi yake, anthu mathandiza bwinobwino, katangale ndi ziphuphu. Woyipa, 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 achoke, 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 achoke. Bwana woyipa, bwana woyipa, bwana upondereza, bwana upondereza, achoke, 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 tisadzamuonenso pano. Dziko ladzaza ndi anthu oyipa. Ndibwereza, dziko ladzaza ndi anthu oyipa, dziko ladzaza ndi anthu osalungama, dziko ladzaza ndi anthu odana chilungamo, dziko ladzaza ndi anthu oyipa mitima. Ambuye atithandize. Naboti walemberedwa kalata yabodza. Ndiwerenga mavesi yake chifukwa anu but kodi abusa zimene zimuzitenga ni zimene zizi, ni zimene zizi tuwerenga pano mzimu wa Mulungu, Baibulo. Mulungu anena masiku ano, Baibulo, Baibulo ndi mawu a Mulungu odalirika koopsa. Zidalirani zimene, zikhulupirira. Mzimayi Jezebelo, mzimu wa Satana atamulowa, kuyipa mtima kuli mwa iye, adamchitira umboni wonama wakuti akuluakulu ndi anthu angati tachitira umboni wonama, ndi anthu angati tapereka kokaphedwa chifukwa cha maumboni wonama, ndi anthu angati tathandizira kuti ntchito woyithe, ndi anthu angati tathandizira kuti bizinesi woyithe, ndi anthu angati tathandizira kuti banja lawo livute, ndi anthu angati tathandizira kuti utumiki wawo uvute. Kubweretsa umboni wonama, kubweretsa umboni wabodza. Mtumiki amene ujayo, mtumiki amene yuyu, mbusa amene yuyu, ameneyu akungodya ndalama ameneyu, mbusa amene yuyu, amene yuyu, mbusa ameneyu, amene koma kunkulukuta mbusa, koma kunkanga dzula mbusa, koma chabwino. Ngati muli ndi umboni woona, ndanena ziko, ngati muli ndi umboni woona umene mudalankhula kuti mbusa wanu audya ndalama. Mbusa wanu asakaza ndalama, mbusa wanu avuvuta pa mpingo. Zikomo kumbukulandira ule. Ndangati Akhristu alankhula umboni wonama wa mtumiki wawo, wa busa wawo? Ndikulankhula pano, mbusa wawo adagwa mmavuto, mbusa wawo adagwa mzowawo, mbusa wawo ali wemphawempha chifukwa cha Akhristu oyankhula zonama, Akhristu olankhula zachipongwe, Akhristu amwano, Akhristu osaopa Mulungu, Akhristu opeputsa atumiki awo. Ndangati, ndangati, ndangati? Zikomo ngati mbusa wanu amadyadi ndalama. Zikomo ngati mbusa wanudi samakhulupirika. Zikomo. Yezebeli akulemba kalata, akuitumiza, ili nzidindo, authenticity ikavomerezeke, koma kalata yonseyo yabodza. Ndangati ayi mwalemba makalata abodza? Ndangati ayinu mwakhala mboni zonama? Ndangati ayinu mwavomereza zinthu zimene sizoona? Ndangati ayinu amene mudalolera mzanu apeze mavuto, mudakachita umboni kukhala nkhoswe ya banja limenelo, yeti mamunayu ali ndi mkazi kale, yeti mamunayu ali ndi banja lake, kumakavomereza kukhala nkhoswe? Ayi, ameneyo alibe banja, banja lake lidatha ndithu, moti zidati nkuti ine ndiye mboni yakuchimuna, ine ndiye nkhoswe yakuchimuna, mufuna kupezetsa mavuto wina. Ndiyangati, ndiyangati? Okondedwa, Mulungu azitithandiza, Mulungu azitithandiza, ndipo mzimu wake wa Mulungu woyera uzitisowetsa mtendere ife kwathunthu, kuti tisakhale mgulu la anthu onama, tisakhale mgulu la anthu ochita umboni zinthu zabodza. Ndipo ndanena kuti nkhani zabodza zimafala kwambiri kusiyana nkhani yachilungamo. Nkhani zabodza zimafala kwa basi, ndipo nkhani zabodza anthu amazikhulupirira, nkhani zabodza anthu amazilandira mpaka na kuyamba nazo chisawawa. Sisi chisawawa richi ichi, chisawawa chuchitika pano ichi, chimpwirikiti chuchitika pano, mpaka na mafumu, mpaka na akuluakulu a midzi, mpaka na anthu kudziwa ndi kumva: Naboti watemberera Mulungu, Naboti watemberera mfumu, ndipo Naboti ayenera kuphedwa. Koma chilungamo chake, Naboti wakaniza munthu umene mcholowa cha makolo ake. Adafera chilungamo Naboti, adafera zake Naboti. Okondedwa, ndangati wanthu tawapha chifukwa cha minda yawo? Ndangati anthu talowetsa m'manda chifukwa cha minda yawo? Ndangati anthu talowetsa m'manda chifukwa cha position yawo? Ndangati anthu amene tadula tsogolo lawo chifukwa choperekera umboni wonama? Ndangati ali ku ndende amene alowa ndende chifukwa cha umboni wonama? Tidayima mboni yonama, tidapereka umboni wonama, anthu adavomereza umboni umenewo, mpaka na nzathu tidammangitsa. Ndangati, ndangati? Okondedwa, Mulungu azitithandiza. Sitikuchita bwino, sitikuchita bwino, sitikuchita bwino. Mulungu azitithandiza. Tiye tipemphere. Yehova Mulungu wathu wokoma mtima ndi wabwino, mwalankhula ndi moyo wanga, mwalankhula ndi moyo wa anzanga omvera, mwationetseranso lero kuti kuopsa kwa mkwiyo nkuti anthu amalowa mbodza, anthu amalankhula bodza, anthu amachita bodza, anthu amakhulupirira bodza, amafalitsa zimene sizoona, monga kudachitira ndi Jezebeli, kufalitsa mbiri, kufalitsa nkhani imene siyoona konse, mpaka na mnyamata Naboti anaphedwa chifukwa cha umboni wonama. Tikhululukireni Ambuye, tithandizeni Ambuye kukhala Khristu olungama mtima, kukhala anthu oona mtima, anthu omakuopani, anthu omachita mantha ndi bodza. Ndipo Mzimu Woyera tsogolani, dzina la Yesu Khristu Ambuye wathu, amen.